Kardo Nilimonjerong pipi piniberta arjuponita. Bibia pai LP school lo thanbang school ahem kache wang videt ajok rong arada tumpen aning kipung kache paklang pong. Lakha kret roxy soteng thenta constituency ke parlo rong mongwe block adung Bibia pai LP school lo thanbang Asmin Kumar Chauhan achiklo ta amena asai chewang videt si bainong cho en chot ajok rat atum aning kipung pen birta pangdak ponlo. Mati Karbi Anglong Autonomous Council Education EM aphan choning report bangso lo than bang aphan prabjen pen insai pon vek nangji athe non osumar atum aphan pini pen final exam ahut anta alang limena asai chewang ve pusi birda ripdun longlo rongmong ve pen Jona Singh tiso Karbi Anglong News Lalo dasi dak nili tumarong Bibia pa LP school Master ke bang dia join ni tum aprang penta langdun bom lo teacher masih bang ketegun long le lasi pini ni tum purkha cheng lo pargilong lo lasi usomar tum bang kon sido ma ko son ma master bang ma bang ma punang lang lo master dak sekolah hem awi lasi ku son si la dak master dak askur phan usomar phan ke khan ma purkha ko son si ke patto gi ma ko bang ge alang ni si adai tolo ni tum rong asor bang ke usumar phan kaching hona joni kiduk kila garat pina product kito iduk student dopik pinang ando kita teacher to ma daily class chewang le lahaya joini sinonga a parents tum taning ke oi doklo la penoni tum taning oi doklo non annual exam lojo kupulo morning ke pas ne pa ferji ne ni tum da chini ne da pa pas der pote ku busi bele schoolong ke admission no poko se hala dakenge kusono parang school student ke thegong kusi apon nam ke dole lasi la sonda tha teacher han ke ni tum so dak pen pinrem pon lo motate dormaha ta alang ni phan pabending check tha pusi ni tum Bibia pai arat ni tum ladak pen education minister recharge to ginta chini pon teacher alang li ahut pen wang sita me student tum nang than lo banli tum lo theng long lo ahut pen ko phisa long si ini joy po mobile ber chotiti tapi ndak ke do din ta do nitum pulo lang likhang do non ke mayok ta disturb abang ave thana ta te bohet thire thai re nitum long le thang ta disturb abang ave ta alang ni do de batai nitum ka alam ta alang ni panting khat sta alang li ke do pa ni ngi Deitor United Women Society thi hekpen DUWS atumpen cleanliness drive asai kedengpon thang ni phain kora throk arni lakhain kora throk dwar bagore emisi constituency angkang Deitor police station ke parlo Deitor United Women Society DUWS atumpen cleanliness drive asai kedengpon labangso cleanliness drive asai kedengpon along ke japon lake Deitor United Women Society President Basanti Rong Hangpi Vice President Omphu Rong Hangpi General Secretary Bina Singh Narpi Assistant Secretary Rebecca Rong Parpi alangli tumpensi japonlo lapen pini ke klempon lake Deitor Town pen Deitor RCC Bridge an klemponlo lapen ke pini pensi cleanliness drive abangki pangcheng ponlang kewang jilang antami lapuson rong arlo along an sitami cleanliness drive asai dengpon bom jilang pusi secretary Bina Singnar pipen perangya thengno thanpachini pon Deitor area malom neklang no lang no ke klematum aphan sitami paklem ponlong le deji aphanta bori ponji lapen education ahin anathu tami un anpen ke kachilang dunji aphanta nilitum bori ponji lapen ke Rakia hormu ke chua tumjong si to pulotangte alang li tumaphan ke khang donjia phan se tami bor iponji puta thanpo lapen ke Deitor United Women Society ke non head si ke sengla ke claim ke dam katora do kokta hai lasi social organization penchenglo kapre asong atumta nang cherap nang chetu dun nang ji pusi kachuningri pedopo nitum non head jong lang ke formta sitamin tum lan su sisi la bangso kachingri amai mate kapang thir ja kam nitum marusu sisi bor ipon po non ke bang gilang an sitami abang putina pai tum sitami nang bardon sinang cherap dun pupusi nilihen penchuning ri parpik lo APHL sia song pen non ke bang ji MP kilik alam aputhak pherang kya mai kangnipon
All Party Hills Leader Conference mati thi hek pen APHL sia song angbong chingbai chingsai pami pen non ki wangji MP kilik ahut ke APHL simei phujai kathar aphan si MP kilik kachepate dunji aphan chekroisar pen aphit pini thang ni phaing kora throk arni pherangkya mai kang nipon APHL sia songjapo sarkiri rongphar pherangke atheng nokaning je ponki niletum APHL se angbong pupu chingwai patini ponsi non ke bangji MP kilik ahut ke jai kathara phansi chotoidun bo pusi pherangke maya longpen ningje pon tangte pherangke maya longkaning je pon alam thele arjuponik sina sige nelige claim ji day 1 pen MP hala dak vote taking do yimati ji hala vote taking arni day 1 pen la Constitution along ke top Article 244A ating pen autonomous state Karbi Anglong West Karbi Anglong pen gimhasaw aphan separately tame la pen jointly tame rat atumaning ke hangating la autonomous state kikim ji aphan ke claim back number 1 lage Nelly MP ke doon ho si ningkan po ta jud je aprang si lage petang det kadam tang Nelly ke puji ke halatum ningye bom titi setan non anta alang litum MP intang rak ke do ho resolution anda pon pepin la non anta pon pede ASDC ho anda pon pede la bang mangu meme Nelly bang resolution ne pon dek palake number 1 ta resolution ponra jud kok po alam ta kalian ta do lang ke claim na la non pu et unde det lo sedala akin nang ji am ta ke nili claim la la pen next ke claim ya bangke je thana ling seta autonomous state ke six schedule angding pi in koi pensi somji kimji lapot six schedule bangke itung pangtang vekpo a power non kang butang anta kapachelong to edge pan ke claim vekpo lapen ke tuben itung ke dan bo Guwahati High Court order ki pitang ja Guwahati High Court order ki pitang pule alam kali leta six schedule atengi pu angding pihini angding so proxy lapen nitu council election ka pedro fan ke aron selam vekpo lapen voter list ka selam dia fan ke aron selam vekpo la aron ke sivet lo la selam vekpo nitu la thu ke la ke che thanang nelo la ke claim vekpo lapen Sa tang te nangli fancy non HSLC hoi peng ke nangli fancy candidate bang ke nang wai na tang te nangli tum NDA alliance along nangli tum kaching ki ke chathan dolo malap sobu tha nelitu chethan olo NDA puali lagi India pualo India pualo lapen itu Assam ang bom songkrip hodu United Opposition Party Forum of Assam hodu hala tumben itu cingki pik lo hala solong Congress ta dolo lapen am admi ta dolo party anda lokal party anda do etla hala tumben itum cingki verlo lapen neli aku cingki dam tuilang seta cingki non cingki ke non hala tum ke nang si kroy dun tang neli university tur chon nang ipo bang lano Singhason constituency ke parlo langbung dingpi Joyram inghi arong amikar Mongol Singh ke ap achor kamini terangpi asomar bangke thom aphan keram tang ni phai khore pli arni pen sonjoy rongpi pu abangphu katponlin jui pusi kamini terangpi ahemasor Mongol Singh ke apen nangche thandun Kamini terang pia phan ke thek long abang aling sitami labang so number 6900415388 lapen 6900382253 lapen 8011042546 along kahumri jia phan pachini pon February ciklu tarik pri aju nini bang abi hu ni chor bang long kadun jui si le mayok ni thek long sita mila su photo long nang tum
lang ra pen kontak nomor lang ra sini lipan nang pen pacinik tha sinang tum la news long lang ra nilpan la son nomor tong nang tum nahok pen tang thek long kami nilpan pacini ye tha ente nang li hem sor banglong choka donjui pu nang li ko son se ka chini lo nili chini ke nili da nili bang ami nili da ho phuluni kam chuklem don long ke kita puta chin de mati kam chuklem don la masi kalau kada kam chuklem don ni kam chuklem long ke adap mala nili bong ba nili pan phun nang kuri lo phun nang kuri long ke ini nang hem ke lo son son alam dokok pasi nang rang vet tha pasi ni pan phun kuri sini dak hem nang kili ke aning samsi nang kili ke nili hem chil hota nili hem sora bang abi ko mane hen ka hon the son do ma kon the ke la rong pi phan cholo ko ma ta bang pu aju la so rong pi phan beni nep ke nep dul he son son pa la so khotana beni dukong ma se nep dun chek lo amuni phan da theng lo se gari bang la tum rong sor khang chek lo ko ma ta rong pi ni jak la pu isi ke sala bosti amen son jarong pi phong uyu don pen chen chidu men jaham si chen chidu lo policy ni gen mene chirisipu polam si ni ka chirisipe pu long te polam si non ta nang tong phan pachini phan ta non ni somar ta bang thom du somar bikrai la so somar ta jins pene mikri meglang chu tek the jon tek the non exam ta la tum ta tok don tek da lo sinang thom mana pachini lo